Evan kifua kidube mazikai. Good morning. Amaravi ndabwera mama kwambiri lero. Pali zinthu zingapo zopsa kwambiri koma zopsa zosindinena. Koma ndikufunireni mafuna abwino asekula lero. Ndikutiso tuuzanepo ziwiri o zitatu. Choyamba, Malawi Electoral Commission. Mawu amene ndimanena ndi masiku ndi Malawi Electoral Commission. How free are these elections going to be? Chifukwa paupanga zinthu zambiri kwa basi. Kukhala kwa president kuno kumpoto sikuti abwera kuti azayendera anthu kunthalire dispensary kaya mkuti rural hospital ija nakasegura kunthalire ija inamanga ndi press corporation. Ayi, pali zambiri zimene anabwerera kuno kumpoto. Choyamba chinali chinthu zaulusa anthu amene amafuna kuti awajoine kuchoka kuchipani chathu cha DPP. Ndi anthu waona kuti gemu kunoko yagona kungolowa uku nosathira pompo pandale. Chachiwiri anabwera kuno kuzaona kuti kodi ni makonstituency ati amene anthu sakuwafuna kupita ku parliament. Ndeno mmene amayenda monse muja munali ndi tanthauzo lakuti anthu amene ndi ma MPs amadera amenewo amadera amenaja sakufuna kuti apite ku parliament. Andi zonse zotatulukira koma kumwamba kuli Yehova. Ngati Yehova anapanga ine ndi iwowo ndi ine, ndi wina aliyense wopuma pa dziko lapansi zimene sizitheka. Koma ngati Yehova enafe iwowo sanapange, ifeso sanati sitina, we were not created in his image. Then it should happen. If we were not created in his image. But if we were created in his image and likeness, that is not going to happen. Cha number 2. Cha number 3, chimene nabwera kuno ndi nkhani ya Malawi Electoral Commission. Kuti kodi anthu akuno akangolengeza kuti iwo awina, kuti what will be their reaction? So amachita study mood ya anthu. Ndiyeso kaliko ka mwana kena kake kalimomo kakumu MCP kakuti ikoko ndi kamene youth yose ya Malawi muno ili pasi pa iyeyo. Fecha kuti kaudalira mankhwala ndi masenga munthu amene akupasa mankhwalawo kuti kazivutisa anthu choncho. Koma tikachenjeze kuti zimene sizitheka ayi. Kanda mfumu akwako kwakutuma koma zimene sizitheka. Tuluso kuti panopo umafuna kuti uzipha anthu. Uzikhala ngati iweyo ukuchita control anthu amene iweso ukawafuna kuti waphe. Koma ndikuchenjeze mphwanga. Kunali anthu umene koko sukwaziwa. MCP tinaizusa ndife. Inafa imene yoyo. Koma chinakomera kamuzu kuitana anthu ena ngati ife kuanda chakuwamba. Leti Lunguzi and a few others that were there. Joda Kandiere, Simon Pandure, and antamene atamwalira kale koma nali mu afford. And very few people that and yes, late Ketika Inja. Kuti, I mean, achite revamp, bring in new blood into this. They know zimene process manager inapangika ngakhale ena natisiya koma Ngerezi Mwaungulu was also invited. Time imeneyo Ambekeyani, they were all invited for the revamption ya MCP. Ndeno tikamanena zimenezo, or late Sabadia was also invited. Late Masauli was also invited. Late Masauli was at least by then now he was shifting to taking over as a treasurer general. Yeah, Malawi Congress Party. And Sabadia financiers and others, Zeka Fesos was also part of the financiers. Kuti revamp MCP.
andi tikamakuuzani nkhani imene ambiri mmayisenga tikapetungonena nthano apa pa za nthano ayi chonde mutimvere. MCP inatha tinazusa ndife ine nachita kuyitanidwa koma nandi chipani changa cha Malawi Democratic Party nachita kuyitanidwa kuti musasiya chipani chanu koma mutithandize, and true to his word he funded my party and also me working hand in hand with the personalities that I've mentioned here to revamp MCP. Ndika mwanaka kasamatuopyeza masenga amene katenga tukhoza kutembenuza zimenezo musamanena zotiopyeza ayi musanene zotiopyeza ndemwabwera kuno kuzachita kuti reaction ya anthu kuno kukhala bwanji nde kuno kusikosewerayi anthu akukunamizani ngati mukuona anthu akubwera mmameeting anu shoyo kuti mukuwapasa ma 10,000 to ma 5,000 publicly when the law on political parties registration, political parties registration, etc., political party act, which we passed in parliament. Siri kurora kumene mkuchita ndi mufuna kuti lamulo limene linapangeko wetenthani ndikuze tenthani chosa lamulo limene lolo ngati ufuna mukhale bata ndi mtendere koma ngati lamulo limene lolo iwo kuikapo malo mwauti uchite punish ma members ya opposition muzapitira limodzi mupitira limodzi tikukuuzani mupitira limodzi ife sitikuopseza munthu ayi koma MCP should stop disrespecting that act, not observing the code of conduct and ethics ya Malawi Electoral Commission. Ndikusiwa chifukwa chakuti Malawi Electoral Commission ili m'manja mwawo mmene ndanenera kuti they are partners in rigging the elections of 2025. Ndino amazayenderaso ma engineers ma towers amene akufuna aja ochosa chatu anali kuno kupita onthalire kuja amakachita view kuti kodi when we will be transmitting elections from Tarire to wherever that they want to do, or district, or where Tare Center in Lilongwe, which tower they are going to use in Tarire. So we have discovered that kuti this is what they were intending to do. It had nothing to do with the rural health center or hospital imene anakasegulira kumene kujai. Ndeno tineneshi Amalawi muona zodabwisa posachedwa apa muona zodabwisa akuluakulu ena amene amafuna ime pawokha ayi tikhala nawo akupita ku page house ambiri and eventually muona kuti opposition will unite apart from maybe one or two amene akuchita resist ndikugulidwa kumene akulidwa kuja for kuti kodi ndalama zimene zisi tibweza bwanji ndiye nafuna kuti aonesese bwinobwino kuti apanga bwanji koma the whole country is geared. You will be surprised to see that indeed opposition now they are talking one language. Komaso the changes that want to twina tumene tumaoneka ngati tuma die hard sazipani chonde mukamanena zinthu musasinjirire anzano ayi mungonena zinthu mene numakondera chipani icho osati muzisinjirira zipani za anzano chifukwa chakuti muli ama die hard sachipani icho ayi ifeyo tikufuna tipulumuse mtundu wa Malawi ziko la Malawi chifukwa kumene kukupita zikoli kuzafika kuti kwachathu icha izakhala nothing. It will not be accepted in Zambia, it will not be accepted in Tanzania, it will not be accepted anywhere. And the kwacha to Edora, it will be just disaster. It will be disaster, get it from me. It will be a disaster. Kwacha yathu sizakhala ngati kapena ndikandiramazwa anthu kapena zaka toilet paper atazapita naye ku toilet ukachita zimene amapanga ndi toilet paper tikapuza chifukwa ambiri ino mufuna kuti mbwerere maudindo chifukwa zibwezi zija muli nazo zija mkuzipasa ndalama mukatenga makatapira makamanyamata amene mkuti musapote MCP ino mwapanga zinthu zambiri kwa ndiye mkuopa kuti muyarukadi ziko lapansi silano ayi ziko lapansi ndali yese amene akukhala mziko ndilawo usati atu anthu twina twake tobadwa mosaziwika bwino basi tizovutisa nzawo
facha kuti wari mboma kuyuza makobira boma chowasaja mayuza makobira boma samayuza makobira personal money kumena mapita mchitipa mkaronga kuti that is stolen money. That is stolen money, and we know how you printed this money. We know, and we know who is behind printing the money. Some of them the masenga amuntu wina wakesho amena kuchitani print ndarama. Some of them so china chili chose each and every secret. The suitcase and suitcase and cartons and ma bags and dramas mena muchita print hizo. Tukuziwa kuti ndiwakuti kupanga pakuti pacho and mupanga chakuti tukuziwa zose tukuziwa kuti you're printing dollars. We will be investigated by the International Monetary Fund. You'll be investigated by the International Criminal, whatever that is there. We are reporting you, and don't think that you'll get away with this. So, and be aware that people are monitoring you. People are aware about what you are doing. China lichenjeze pakamesa ndini zakoyo amene muchulidwa kuti musowese manganya anthu twakuchitani mmoni itatu ngati simukuziwa mphamvu zazikulosa pansi sizili ndi ino anyamata ino pakamesa iwe ndi wakunchewu makulu ako wakunchewu koma kuphaswa anzako wakunchewu kadura machato akadura muzapha anthu for how long kuna kukomerani kupha anthu enacha ndikufunaso kuma mwaphampha anthu angapo koma pali mzimu wina wake si nduneno wachilima pano ayi munthu amene mnakapha kudowa ujayo simupeza naye bwino amene ujayi uja mnamupha kudowa uja mnamupha kudowa uja aphakamisa adura kadura kaino akaya muzimu umene uja kulira kuopsa kuti mnampheranji ndeno pitirizani kuphako koma muzasiya one day muzasiya chwa zimene muzaziona zinthu zija simunaonepo chibadwirayi chifukwa zizakuvutani and aliyense wakupha nzake future even in the eternity kulibe zolapa ayi kulibe kumene mukupita nunganya moto basi pazikula pasiso mukhala bwino kumene mukupita sosi mukhala bwino chifukwa azibambana amene anamwaliraja nosakukudandaulani enano amayi anonso anamwalira akukudandaulani ndi pano mufuna kuti muphe Michael Usi siziteka siziteka nayenso andi mzimutu nayenso analengedwa mchifanizo cha Yehova musamamdelere ayi musayese kuti kapena uja ndi chisiro ayi musese kuti ndi nyama yanu yokuti mumuphe ayi chenjerani chifukwa siku lanu nanuso lakwana pari ena kufunani ndithu akuziwa kuti mnadulira mankhwala mujeni mwanomo muli mankhwala andi akuziwa bwinobwino kuti mnachekera kuti futi isarowe mpeni usarowe kankhwango isarowe koma pali zina zake zimene inuyo akhoza kukupherani anthu akafuna kuti akupheni koma we are not encouraging the spirit of killing one another ife tufuna tiukhululukireni musiye zoyipazo siyani zochwa kukuphani inuyo you don't have to take a gun or a knife or whatever you know it's a very simple thing yeah very very simple thing yakuti panopo kungokuchita chabe kuchita point a little bit choice basi mwapita and kukufa kuja kuti inuyo kumachita kubura kuti iyi apadi munthu kubura chifukwa zizituluka zinthu kwinoko kutuluka zinthu mkamwa matumbo aja kutuluka mkamwa ndeno chonde ife sitikufuna kuti muphedwe kapena inu muphe munthu tiyike Yehova pasogolo chifukwa ndife anthu opemphera munthu kamanena kuti ndife opemphera usamaneneso zinthu zimene zikusonyeza kuti munthu ndi wachikunja ayi ndeno anthu northern region are aware about the trip and what you are doing here in the north. And for central region, they're also aware about what you think the number of 3 point something million that will go to you when I'm trying to tell you
kuti pa number 3 point something million ija sikuti osaje nda central region ayi kuli akumwera kuli aku eastern region kuli northern region komanso tisamanene kuti uyu ndi wakumwera uyu ndi wa eastern region uyu ndi wa northern region uyu ndi wa central region. We are all Malawians. Let us discourage politics of discrimination, regionalism, districtism, and etc. etc. If it is to promote politics of love, unity, and patriotism, the love for our country should be the first thing. We should put Malawi first than anything else. Deno inu ya Nyamata ina MCP shoja tumapeza ndrama zimene muchita print zimene mukubazo, you're printing dollars. The Americans will be telling them your names, and if at all we have not, I think we have started the chonaona last week we know wekesa matumiza mainao kuti awawa uchita print ndrama zakuti and muntu wake ndo akumena uchita print ama kwakuti. It may be in Rumpi, it may be in Mzimba, it may be in Lilongwe there, it may be in Mzuzu. Yeah, we are aware about what is happening, and the CIA will be informed likewise. Zimene mukupanga chifukwa who be able to tell them about who you are. Yes, ndi mankhwarano amene mufuna mutiphere nafe tikuziwa bwinobwino koma ife tikukukondani kwambiri Anyamata ino, tikukukondani kwambiri mwa Ambuye chifukwa kubwezera nkwa Yehova, kubwezera nkwa Mulungu. Ife sitikufuna chipongwe ndi munthu aliyense ayi, koma mudabwa kumene tikupitako kuti Professor Arthur Peter Mutharika will be receiving so many people amene titapange nawo unit. Viva Professor Arthur Peter Mutharika. Upresident wanu Mulungu ali nanu, upresident wanu uzakhale upresident okonda aliyense mene nnanenera Malawi Electoral Commission awo muzakonde tiyaphunzitse chikondi chenicheni majaji ino tikuphunzitsa chikondi chenicheni fainafe mmatizonda kwambiri ino majaji ku Supreme Court mmatizonda kwambiri, a Chief Justice nimazoti mmatizonda kwambiri enafe and Apotani, you are a dear brother. Well, what a professional man you are, and we like you a lot because you have been there and you know how we went through Ntayo Sita Multi-Party Democracy. Nachina Viva Nyimba, Tinari now Multi-Party Democracy, the call for change. Iniyo mnalipa Nyamata in Kwambiri. And the George Masura Piri, another first chair wa tribunal, I know, and the time manager, another Nyamata Minanari forefront, calling for change. By then you were major, some of you were magistrate, some of you were registrars, some of you got toto ujanafera ku London atachita poison, which also played an important role. By then he was a registrar of the High Court and the Supreme Court of Malawi. So wosewo tukwaziwa bwino. Mteya, let Mteya atachoka clerk of parliament. He went to the bench as a registrar, then he went as a judge up to Chief Justice. Mnasera very pivotal role kuti zinthu muno zisinthe Malawi koma tisazondane msamatizonde nafe chifukwa nafe tikufuna genuine democracy Malawi muno, sitikufuna personal hatred ayi. Matishe mai awo ndimaziwa amai awo and bambo awo ndikwaziwa Nyamata ama ndikwaziwa family ndikuiziwa kwambiri and the family bambo amapemphera mai iyo so akugwera ku MBC kucha hayi anali mai ndithu wa kuchoka banja amadisa and atachita retire aujena achiwambo atachita retire kuli Estonia Synod ndikukhala chaku Rumpi uko chonchena somewhere there, yeah, ndikumene anachita settle from Ekwendeni achiwambo amene amai aja ni chiwambo nyoka simadisha nde tibwere kuma judges enawo tikwaziwa bwino kwambiri amene sinomziwa bwino ndi Chief Justice Mzikamanje kaya I don't know namene ndi ana yena ang'ono asindikwaziwa koma amene ndachola inali ndi mibanga ndithu ya history ya Malawi ino
angakhale kuti my judges but or justices, koma they played a very important role kusintha za dziko lino. Chifukwa anthu ambiri sakuziwa, angonena kuti change inabwera ndi awa. Professor Age Kanyongoro played a very important role. The father, the uncle who stayed with me in South Africa, Frank Kanyongoro, late, he funded multi-party democracy. He funded the process. Achihana South Africa, that old man funded everything. Arumwira from Monkey Bay, and now South Africa. These people funded a lot, and they deserve the honor and respect. So majaji ezathu aja musaone choncho. Amene aja anamenyera ufulu ambiri aja ku Supreme Court, anamenyera kuti marayi muno mbwere genuine democracy. This is why they were in search of what system should we introduce in the country. I don't blame them when they came up with a judgment of say 50+1. Amafuna to stabilize forces, stabilize, this mentality yakuti democracy is for the tribe, or a tribal democracy, and regional democracy. They were trying to balance up. That's why they came up with that judgment of 50+1. Now I do understand the logic behind it. So vano inechimene ndikuwapempha chonde musatizonde nafe chifukwa chakuti we are actually coming up with an opposite view of democracy in Malawi, because democracy is a concept to agree to disagree, or to disagree and agree, or agree to disagree. The concept ya democracy maneyo. That's a concept paper. Now kubwera now to actually sort of doing as a philosophy ya politics and democracy, tiena kuchita na tolerate, tiena kunena kuti why did we come up with multi-party democracy? That should be a question. If at all we wanted multi-party democracy, if at all we want to define it, even if we define, what benefit did we get out of defining what multi-party democracy? So the issue here is national unity. Even if that is national unity we want, why should we want national unity? Because we are a sovereign country, we are all one. So we should live in peace, we should coexist. My different sort of ideologies should make it, that's the richness of democracy. So the concept paper and the concept logic, and the logic itself has to be a concept of that particular subject. Even a subject can be an object of the subject. So we have to at least put a philosophy out of it, so that at least in unity we may achieve something. And we should think like an economist. We should think like economist. If we how to think like an economist, that will improve our economy, all of us. How to think to live like Democrats, that should actually enhance knowledge and the love that we have for a system called multi-party political system that we have in the country. Now, rigging is a failure. Rigging, when you think of rigging, just know good you have failed. Jofukwa, a Malawi Electoral Commission, you would not be thinking about conniving with these people to rig elections if these people had delivered. Because these people did not deliver. This is why they are thinking of rigging. Jofukwa, if they delivered, there was no need for them to actually sort of refuse or reject access, the Malawi Electoral Commission to reject or refuse access in that machine, in trying to audit whatever figures that are there, and the statistics that we were told, that is the number statistics that is in the machine, a Smartmatic machine. A company Smartmatic inapanga imene ifetu kuti yai inaendesa bwino registration, verification and the like. But that's not the issue here. The issue is, if you delivered, if you did what you promised, there was no need for us to be talking all these things, because you have failed, Malawians. You have failed to deliver. That's why you are looking at the alternative of stealing. Shwa muntu wakubali yese, muziwa kuti muntu mwake mulibe nzeru zakuti can prosper without kuba. Chifukwa chakuti iyo wafika pamapeto kuti apapa ndiye ndingoba. That's why the mentality
the issue of criminality comes in. That's why kumakara court, kumakara judiciary. Judiciary is about fairness. So now fairness is fair justice and fair everything. Just fairness. Ndimene inapangisa kuti kukhale kuziko lapasi kukhale judiciary to judge something or to judge something either for or not for or against. That is how justice is all about. Justice is about fairness. Then, Majaji, when interpreting the constitution or coming up with a judgment, make sure that there's a doctrine of fairness and ethics more in your judgment. Ndeno zose ndanena choncho chifukwa chakuti ndikuziwa kuti during these coming weeks, not during but these coming weeks, muona opposition uniting responsible oppositions koma ena criminals awo achitabe insist utaima pawoka, well those are political criminals and thugs, political thugs, so they get money out of that criminal mentality and approach to issues of national interest. So they're actually against unity, and they are preaching opposite of unity, national unity. Now samapita kwa anthu kauza anthu kuti akupanga izi chifukwa chakuti anthu akukonda anthu pamene the opposite is to suit akukonda anthu akuzikonda iwo wokha ndi mafamilies awo kuti azidya bwino kuti anthu azivutika. Ndeno muona zambiri zikubwera mawiki amene akubwerawo. Koma, my appeal is Malawi Electoral Commission. We need free and fair elections. We don't have to beg for free and fair elections. We have just to have it because we are in a democracy. Now, if you are in a democracy, your country is in a democracy, there's no need for us or for you to be begging the Electoral Commission, any Electoral Commission on earth, kuti chonde tufuna mukhale free and fair elections, transparent ones. Zimene zimabwera automatically because pamakhala love. Wowina, congratulated. Woluza, sorry, next time we'll do better. Amene so as a winner, so time will be congratulated. Now, that is what Arthur Peter Mutharika would like to restore and bring back those democratic values imene tinamenyera in the 90s, 1990, 1991, 1992, 1993, per 14 June national referendum, which ushered in this and legitimized multi-party democracy per 14 June Tawija, national referendum 1993. Kuti 1994 tikhale the first multi-party general elections Malawi muno. Ndeno ifeyo ndipempho limene ndimafuna ndipempherero tikuziwa zonse apa ndinena zambiri koma zimene ndikunenapo ndizansangansanga zimene ndanena apasi koma ndisakuwuzani bwinobwino nthawi imeneyo, and I will try to improve my chichewa kuti anthu ambiri azamve bwinobwino mmene mavoti azakhalira district by district, constituency by constituency, and mzimba yoseja tizakuwuzani kuti chifukwa chani zipani ziwiri zasankha ma running mate from Mzimba as a district chifukwa, and even Kamuzu made that mistake in the past. He never considered other districts like Nkata Bay, Rumpi, Chitipa, Karonga. When he was talking about North, it was Mzimba. And he realized later on, oh, we made a mistake. It is not about Mzimba only. It is about other districts as well. For Chacha mnaona Matipate, itavuta. Mzimba could not resist, apart from agreeing with their fellow northerners to say, this is what we want. Anyway, I should not dwell much on that. Command kuchenjeza kuti amene tikusapota zipani tiyesese kusapota zipani osatukwana anthu ena ayi. Ife tiyesese kuti ziuza anthu zimuzera m'maphunziro a Yehova a Bible. Chifukwa maBible ndi limene ndi maphunziro abwino kwambiri. Konda nzako mmene
ungazikondera iwe mwini. Ukonda bwanji mulungu amene sukumuona pamene nzako amene kumuona sukumukondayi. Komanso tilemekeze atate athu ndi amayi athu. Atate ako akutilemekeza atate ako ndi amayi ako chifukwa mulungu ananena kuti these are the people that brought you out of where my spirit was to put in you and the soul that you have. So lemekeza atate ako ndi mayi ako. Make yourself aliyense wamkulu kwa iwe uyena kumulemekeza. Ndi mawu amenewo ndikuwuzeni mosiriza nkhani ndi iyi. MCP siyani kubera mavoti chifukwa chilichonse tachiziwa. Malawi Electoral Commission siyani kubera mavoti chifukwa chilichonse tachiziwa. Chairman achiyadede tachiziwa china chilichonse chimene chikupangira Malawi Electoral Commission. Mpesi being Chief Elections Officer chilichonse tachiziwa chimene chikufuna chipangike and the Malawi Electoral Commission. What we need is free and fair elections. Other political parties, think about your country. Think about the problems that this country is facing. Think about a child who is out there sleeping without eating, not knowing where the next meal is going to come from. Tikamapanga zinthu zathu zophana aphakamea muti aphakamisa inu amene anthu amakudalirani kuti mapanga zinthu zachiwembu m'bale wanga ife tikukondani kwambiri. I don't think that mumapanga zachipongwezo ayi. Inuyo tiyenera kukupemphererani m'bale wanga, tiyenera kukuikani mapemphero kaenda phakamisa kaenda phakamea kadura kadura tiyenera kukupemphererani kuti tonse ndife Amalawi tiyenera kukondana pasakhale zopangirana chiwembu ayi. Apolisi ine ndikupemphani telefoni yangayo imeneyoyo ikupasani matemberero kwambiri. Inde mukudya kunyumba kwanuko, inde mukupemphera mupita kuchechi, koma mapemphero anu sakufika kwa Yehova. Chombatenga telefoni yosalakwa ine nthawi imeneja ndinali osalakwa, ndinali munthu wakuti sizinkandikhuza koma munandibweresa chifukwa chache everyday ndimanena za Malemu Chilima chifukwa chakuti ndine munthu mmodzi amene ndavutika kwambiri ndi imfa ya Malemu Chilima. Sindikuziwa kuti chifukwa chani sinali mu UTM and inde my son is in UTM, but we never sat down even with my son kuti tinene kuti kodi UTM ikuenda bwanji kaya chani ayi. Uya mapanga zake, I pray for him, ineso ni mapanga zanga, and he prays for me as well, of which I'm quite appreciative. Ndi mwana zimene akupanga zondipempherera ineso ndimampemphera ngati makolo ake Yesu, ngati mwana uyena kupempheranso makolo chifukwa pemphero la munthu wolungama mulungu amalilandira. Ndeno apolisi ino telefoni yangayo imene yokhayo ambuye mulungu munikhululukire anthu awosa ndikuwatemberera anthu awa chifukwa telefoni yanga sinaina kuti andisungire telefoni yanga ayi. Simboso sindikhululuka ambuye, kuli bwino inenso ndipite ku Gehena, koma anthu awa ambuye awawa ndikuwayika ndithu muje chifukwa awawa ndikuwayika pena pake kwambiri chifukwa nthawi imene jamafuna undipha. Nakandigonesa kuna mitete uko rumu imene munali sikizi ngati mvura usiku, zimabwera sikizi ngati mvura, poyamba ndimayesa kapena ndi mvura osaziwa ndi sikizi. Sono zosaza amafuna ndikhaulise ineyo andiphe ine pa chinthu chimene sindikuchiziwa, chimene sinalakwe, sinaziwenso kuti kaya ndege nako kuchikangawa ayi, sinaziwenso kaya kuti kuchitika chani ayi, sinali mmodzi mwa anthu amene kapena nanena kachani ayi, koma anandimanga 5 days ndili ku polisi. Anazachita kunditenga Thursday, then Thursday, Friday, Saturday, Sunday, amanditulusa Monday, Tuesday ndipo imene amanditulusa
ataona kuti ine palibe chimene ndimaziwa, palibe sina lankho ayi, koma telefoni mpaka lero ali nayo telefoni yanga. Akumayesesa kumandichita monitor haki telefoni yanga iyi, akuchita haki tu ndimaziwa kuti akuchita haki, ndimaziwa kuti amene akuchita haki ndi wakuti nambara yakuti ina ndi amaministers amene pano sindingathe kuwatchula pamaso pa ine, amandisekerera, amayesa ngati ndine nzawo, koma behind ena parliament imene inali anabwera wina chifukwa chakuti ndinali naye pafupi, munthu wake amene anandipasa unaziwa kuti uyuyu ndi munthu amene amafuna kundipha uyu. Ndeno anyamata ndi anyamata achoka mabanja anthu opemphera, azibambo awo anali babusa, azimayi awo anali amayi amvano ambiriwo, koma ali gulu lakupha ineyo lakufuna kundipha pachifukwa sindikuziwa, chifukwa sindizondana ndi munthu aliyense. Apresident anapita pachiweta kufuna kuti ndisabwerere ku parliament, ndi nduna zawo zinali pamene paja kuchita dikampeni ineyo, koma ife tikukondani inuyo mutizonda, ife tikukondani, zondani zikusitherani nokha, chifukwa enanu mkuti ndino abusa zikaoneka kumwamba, ife sitingakujajeni, koma chikondi munthu amachiona kuti chikondi ndicho ndiso chakumupha chilimana chirakuona kuti uyu mwana uyu ndinamthandiza, uyu mwana uyu anali ndine, akumupha tu uyuyu anali ndine, uyuyu amazadi ya kunyumba kwanga zuru, uyu ndisanapite kujeni anabwera kwa ine nampasira ndrama, koma lero akundipha anapemphera chifukwa chache anagwira corona ichi, kuti Ambuye nawo ndaziwa pa dziko lapansi anthu amene amati ndanzako, amene amadya ndi iweyo ndi anthu amene amakupha. Sono ndachenjezeso apresident adana inuyo ndikuwuzeni pano sali ku opposition, ali momo mkatimo, adana inuyo amene akufuna kuti ino kapena muonongeke, kapena muphedwe, kapena mutani, ali momo mkatimo. Ena ndi nduna zanu, ndi nduna zanu ndithu adana ino si ifeyo ayi, ali momo, koma matizonda ifeyo, akufuna kuti achite attention yanu ikhale kwa ife pamene adani aino ndi nduna zanuzo, ndi anthu amene mukudya nawo, anyamata amene mukuwatumawo, anyamata amene mumakhala ngati mukuwadalira, ndi adani anu amene ndi opsa anthu amenewo. Those who are close to you, the closest are the most dangerous people. An enemy within is a very dangerous enemy, and an enemy that is outside the camp. So we are outside your camp, but the enemy within you, those are very dangerous characters amene angakugwesera president osati fair. Viva Professor Arthur Peter Mutharika, viva DPP, viva multi-party democracy. Good morning.